Hopi biaha aksidentenan ta sosodé pa falta di preferensia òf ora ku no ta tene bòrchinan di tráfiko na kuenta. Esaki ta hustamente loke a sosodé na un T-kruising riba LG. Smith Boulevard kaminda hopi hende ta aktuando kontra regla di tráfiko. Ayera durante oranan di atardi, miéntras ku mi tabata riba kaminda, mi a file e siguiente raportahe. Ku na e krusada òf e T-kruising mihor bisá di LG. Smith Boulevard i Arnold Schutterstraat, esaki ta e e kruising nèt pabou di Renaissance Hotel i pariba di Bestuurskantoor. Nos tin ku bisa ku kinan pa falta di preferensia a tuma un aksidente, pero esaki Hopi biaha sa sosodé, i esaki hopi biaha hendenan no ta konsiente ku e baimento ariba ora ku sali for di Arnold Schutterstraat ta verboden. Pa ku esaki nos ta kombersá awe ku miembro di kuerpo polisial pa aklariá e situashon. Sí, en berdad tabatin un accidente awetari entre un colega di nos, unda cu e chauffeur di A 39802 no a duna e preferencia. E persona aki lo a mester a bira bai parti ariba, ku hunda no ta mag di bai ariba, so tin un bòrchi ta indiká ku e ta verboden bai ariba. I tòg nan ta hasiendo e konstantemente, anto konsekuensia ku e aksidente wòrdu. Tin un multa ku por risibí pa ku esaki? Korekto. Una bes bo overschrijdt e regelsnan, anto bo ta haña un proces verbal pa esei. A konstatá hopi biaha esaki ta sosodé? E ta konstantemente tur hende ta tuma chèns, pero ya, nan tin ku tene kuenta ku e reglanan di tráfiko pa evitá e tipikonan. Tin un suma ku e multa ta hiba òf esaki ta varia? Esei ta Ministerio Públiko ta esun ku ta duna e proces verbalnan, dus e multanan. Masha danki. Di nada. Pues ku esaki nos kier asina enfatisá tambe pa tur outomobilista tene kuenta ku e krusada aki, e T-kruising ta verboden pa tuma algun chèns i bai ariba. Si bo haya un aksidente esaki ta bo falta. Nos ta bai bèk pa studio. Al sigur un biaha mas ta pidi tur outomobilista pa tene bon kuenta ku e reglanan aki. Meskos ta konta pa e T-kruising nèt banda di Royal Plaza akinan, kaminda ku tambe ta verboden pa bira bai links direkshon Bestuurskantoor.